pusok ket na ikalang nagitur keledaan kas najang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tilubong ko ket nagsagaba ken limdo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inam panakaidaros ti magderang asianos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaatan nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsang disimukan nga awan iti pumadpan tuy pusok ket na ikalang nagitur keledaan kas najang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagaba ken linggo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inam panakaidaros ti magderang asianos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaatan nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsang disimukan nga awan iti pumadpan ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inam panakaidaros ti magderang asianos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaatan nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap ragsang disimukan nga awan iti pumadpan.
Tanawan na napukaw metten tuy ragsa, puso tinasugat, taawanan ni ayat nagpanagak adagsang gasa. Karika idi kanyak asisyakla ti patpatkem, ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kametten ita saranay kuni saen. Naulpit kabiyak ko tenrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya, ngem awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat. Naulpit kabiyak ko tenrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko. Agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko.
mailimen nga adda panagayat ko. Ngem agamaka tamuk-a pa kay sagmaka. Pasul daytoy ka kaniyak idardarira. Isu nga pangaasim ka din tadaywan na. Panunutin ko nga da puso alungdaan. Nukas bilang tasyak di mailawaan. Sikat dimteng ariribok to'y biyag ko. Nasimbeng a panunod itan ket nagkiro. Yak mailimen nga adda panagayat ko. Ngem agamaka tamuk-a pa kay sagmaka. Among lang aruden adya ko nawaya. Ngem riribukem pay lang daytoy riknaha. Kastamet nga dan sungsung batang nitibiyag. No apay asyak pay lang ti sulisugem. Sikat dimteng ariribok to'y biyag ko. Nasimbeng a panunod itan ket nagkiro. Yak mailimen nga adda panagayat ko. Ngem agamaka tamuk-a pa kay sagmaka. Sikat dimteng ariribok to'y biyag ko. Nasimbeng a panunod itan ket nagkiro. Yak mailimen nga adda panagayat ko. Oras na
Di taden na awan nagpasula, tinaramid ko met amin ang pagragsakam. Ngemanyat insubad mo, sinatamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karing kaniyak, inka tinalikudan, martir ang puso nang ikalang. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langin-langin ta. Awan amo, anak ka pasulaken ka. Di taden na awan nagpasulak, tinaramid ko met amin ang pagragsakam. Ngemanyat insubad mo, sinatamlaing to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karing kanya, inka tinalikudan, martir ang puso nang ikalang. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langin-langin ta. Awan amo, anak ka pasulaken ka. Di taden na awan nagpasulak, tain pa ay ko amin
Diyak man ninamnama ama sulisog ka bayat ka awan ko narukop man gayam dayta na kem mo kararwaken puso di mo pinanunot tuy sakripisyo rigat ko ken tuok no pagkaragsakam ti panagsagabak awan mabalin ko no namnamaem madinakon kasapulan siya kon tayo lipatan no naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga ron ngem no dumteng tu aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnama no namnamaem madinakon kasapulan siya kon tay lipatan laglagi pem awan tinagkurangak ken nagbasulak tatuy ayat nga inpariknak katawan umatap ngem tingin subad mo dasaem ken limdo pusok ti sinugatam apkes ken panaas tinaklinakam ken gaaman ang alilaw naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga ron ngem no dumteng ko aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko jak may panamnama no namnamaem madinakon kasapulan siya kon tay lipatan laglagi pem awan tinagkunangak ken nagbasulak tatuy ayat
sangbay mo kanya. Isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anagsangsang ita. Nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag. Ginugurkot oras anaginom iti arak. Tanong mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsak ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Awan mo, awan ser biday to'y biyag. Ginugurkot oras anaginom iti arak. Tanu mabarte ka sikatay malipata ngem no mausawa na. Manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsak kam unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin paay ko nga ayat sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapakaragsak kam unay no masakta na. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat sukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.
wa makayat anay sangsangayan ayat akin na kahumat na ipaay mo puno pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang inak makitkita nagidinarway nga inaruta tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpategken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang inak makitkita nagidinarway nga inaruta tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken puno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken pudno adungdungwen ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
Nasaksakit ay maiinot, di mo kadi baybayagin. Marikanakti kinalamis, awanan daydi pamate. Daydi sang itbara nilaylo na panagin apan ang limlim mo. Iibkas mo kadi di na kumparparikate, uray no di mo amine, marik na ka nagpaliwe. Diyak kang mutiyan amide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, yang diyak kaya ibang namnamakin ka. Kaya't kulaing met amangin, asika ang mismo at time, aklunik ang si uulime, mulunan dagiti sa ide. Marik nakti kinalamis, awanan daydi pamate. Daydi sang itbara nilaylo na panagin apan ang limlim mo. Sikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya timang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikate, uray no di mo aminin, marik na ka nagpaliwe. Kamu tiaramide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya ibang namnamakin ka.